Wafikishiya mwalimu Dundo harumwa zindziya za Ahma Media, sheli Bambao Info, pvamoja na zimbawa za matangazo zidi ya mawasi, fungatsana pvamoja amani na usalama na zimwendelele lazima, risijipara hunu harumwa lijumba la dzihiro la Hombo. Pvanu iliyo pva mana musona pvandru moja uliyo pva nde mwona ujuhule. Unu pvandru uliyo pva nde pvanu wandru pva nde wasikwa na uwa nde wamena ntoto, wao wa nde hapvo pvandru ule ule. Alakika le razini pvanu rilongwao, wandru pva nde wasikwa na uwa nde wawa nde ntoto, wandru wawa wengi kabisa harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Le razini pvanu bulletin leo, wandru wasa enregistré, wandru 50. Wandru 50, siku ya pvo djana, wao nde wandru pva nde wafa na uwa nde watoto hunu Ndzuwani. Na wandru pva nde hospitaliziwa, wao wawengi kabisa, tsena, wawengi kabisa, shwembe. Wawengi kabisa harumwa ijumba la dzihiro la Hombo, warenge i clinique, warenge isolé, ile lo djure, warenge la santé. Zidi ya ba wasitiya mabavuni, yo nde ya ukamba ya utsaha washinde, warenge charge wandru iliyo pva nde wasikwa na uwa nde wa mihono ya. Le razini rimwambiyaniwo, wandru iliyo pva nde waliyo na wawade hunu lopitali, ila mba wasikwa na uwade wa miana ntoto, risiwambiya. Mana uwade wo usangedziha, tsena usangedziha ha nguvu, harumwa shisiwa sha Ndzuwani, hasibabu ya ukamba wasiwasi tu, karisi kubali au karisi amini, amba unu uwade, pvapvo wengi kamba mndru ana mndru iliyo pva, waye ahentsiwa harumwa ijumba la dzihiro, pvapvo famiyi ndzima wasilawa, wapvindjisa ula wadja. Pvapvo ratsomia, tsena ratsomia mana libungu lini bungu liyo pva lisika mihononi, lingia hanyoni, lifanya zidega. Pvapvo ratsomia wanadamu. Ratsomia wanadamu, iliyo pva nde waliyo na wandru iliyo pva nde wasikwa na libungu lini, ikamba waketsi malagoni yao, ikamba wapvele mndru mmoja. Au wandru aja tembe mndru iliyo pva nde aliyo ishaula, uliyo kamba wandru wavigane wontsi piya, waje. Sikatsi ngia mwono hule tsiwono iliyo pva ta wao, wani wanu iliyo pva nde waliyo na uwade. Wawajipermettre waje mwono hule, amba wasina pve wade ishaula. Na pvanu iliyo pva wandru wengia, wa condition ndziro magavu, ziliyo pva lazima ni zo zidunge. Pvapvo ripvendze leo, rimise baadhwi za Shuaibu, mana hausikira pva hukana urahabu, hukana usilamu, unu wa pvapvo. Zipvendza rimbe mwasheku, manya Shuaibu, zi micro, araleze pvavi ulawana na rahafu harumwa mihono ya mwanadamu. Manya Shuaibu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ulawana na uwade unu wa mihono ya ntoto, ila wa Ndzuwani, harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Wangitsi ha mangavu. Kalima ntrini kutsopvendza wambiye wakazi wa Ndzuwani. Kalima ya lazima ni aledze, nualedze, ashirishe ukamba uwade unu, unu tsi uwade ikao amba uja mvia harumwa uhayati wa dunia. Bali uwade unu ta izama za Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama, ne uka uwade unu, na uwade unu wo urwa atwaun. Atwaun, uwade wa kolera unu, ikao amba ndo wangia harumwa intsi yatru, istashiya al-nadhafa, urahafu, isibidi umwanadamu awose mihono yahe normal, kila pvahana, kila shitru atsoshitsikao, lazima nike amba asose mihono yahe. Mana uwade unu usija, nde harumwa mihono, ijo pvira harumwa ihanyo. Unu zinu trongo za kweli. Mwanadamu wasifa, tsena ya pvili, ne ika mndru kashinda aja hafadhwi, ina riski pvumpare uwade unu. Zama za Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama, uwade unu katsoka ngia, akaruhusu, atsashiya, afahamisha umbati wahe, amba kila mndru iliyo amba kwamba, yana amba uwade unu, harumwa intsi ikao amba nde yasikwa na uwade unu, asibuje, asipashiye. Na wao walio amba watsaha waje harumwa intsi ikao amba nde yaremwa na uwade, waziye, wasije harumwa intsi iyo. Pvapvo uwade unu rongolwa atwaun, pvwa dua ikao amba yana masi isoma pvani, nde ile ikao rongoa amba: اللهم اكشف عنا من جميع البلاء الخارج من الأرض والنازل من السماء، إنك على ما تشاء قدير. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا ولا بما فعل المبطلون، سهل ما نريد ونجنا مما نخاف ونحذر، وعافنا واعف عنا من المرض الطاعون. مرض الطاعون، Yani nde yo amba uwade ikao amba ni nde wazingariya leo, basi dua ini zama za mitrume, wakosoma, haumiliya dua umati, usije washangamia. Vavo unu uwade ikao amba ni kausi uwade mwangu, vando si fikira mbali dangazo, be wami leo tsu waswili, harimwa ilopitali ya ishisiwa sha Ndzuwani hunu kapitali harimwa umuji wa Mtsamdu, tsuono amba zini kweli vana wantru wasoma amba zo ntrambo, zo ntrambo. Bal, narimie mwana tu Mwezi Mungu, Mwezi Mungu aritakhfifiye, arisamihi ya makosa yatru, ile Mwezi Mungu aridjaanlie ripare shikali, insha Allah Taala, rontsi pia. Mwananya Shaibu, usona wantru ile amba nde walio na uwade ile amba nde walio hunu, famiyi ndzima sundzana, huja, na sisi jama ntongoro ne zini, zini libungu, lo lisangiziha. Kalima ntrini lo tsombea wakazi. Kalima ikao amba nde lazima nini tekeleze mbele za maraya, ndo wa udjihafadhwi na urahafu. Wa udjihafadhwi na urahafu, mana urahafu yo an-nadhafa, ina Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam urahafu yo, yani, lo fuvu, mengoni mwa zi imani. Mengoni mwa imani. Bawo ndo hafadhwi, mtadjihafadhwi dagoni, mtaika dagoni au semiyo nahe, mtamola shuta au semiyo nahe, mtaisika shutu, même tageli la clé, pesa, pesa zini hatwari. Pesa zini tsena zini hatwari. Pesa zini haraka ungamidza mtru. Urenge umba ule, urenge umba ule, urenge umba ule. Haswa tanu affaire ya patana na mpesa, mtru nafahamu, aitoa, afanye, atsaha shutu, lazima na aose mioni yahe, adjitwaharishidze. Mana Mwezi Mungu ye mtwaharifu, asipvendza na utwaharifu. إن الله طيب يحب الطيبين. إن الله جميل يحب الجمال. Dieu est beau, il veut la beauté. Assalamu alaikum. Uride halo mwamkia Shwaibu, ili amba ajali za ulawana na zini. Wasi, watsungizi ili amba nde murangalo lera zini harumwa zindzia za Ama Media na zimbawa za matangazo zili amba wasi fungatsana pvamoja. Lera zini wantru ili amba nde walio harumwa jumba la dziro la Hombo. Wao, pvanu ili amba nde walio, zo kweli kawasi pvanu ili amba pvapvema. Yatsungisa zini ntrini. Yatsungisa zini, nde hukamba wade wasi wasi maraya. Wade rurenge rutia yani mabawa, nde ikulwa, ini ntsohole. Hey, wasi dala haraka ma Comoriens, suswa no nzono si dala haraka. Tambu ya kurwa ini, kayani sa leo. Ini hairi leo, ini hairi re zama zila barabira. Na wade nkaparuka. Vavo nde mana ripvendza urashirishe, wakazi huka, amba na walawe, ntrongo za huka mwana amba, yani mabawa, yani ntsohole, yani kurwa, ini kadha, ini wade ilio amba, unu usifira, harumwa mihono yaho, unu wade wa ntoto ini microbe, ili amba isifira harumwa mihono, ingi hanyoni. Wasi rabilo ntrongo simple rifanye. Ntrongo tiro. Riose mihono rike warahafu. Basi, ye ntrongo rabilwayo. Ini kesi sawa na i coronavirus, amba i corona, ya kongia mpwani, iviri matsoni, iviri hanyoni, iviri makioni, be yini wade unu. Usifira davo mhono waho. Ntrini nde usifiliao, wawe usose mhono waho. Ntrini nde usifiliao, lera ilio amba kwashindo wosa mhono, wade hupara, udubure haraka usukwe utabibu. Lera zini pvani. Lera zini pvani. Lera zini pvani. Harumwa ili jumba la dziro la Hombo. Wantru ili amba nde wahentsiwa, wantru wa inda zinyengi. Kabisa, kabisa, ili amba nde walio, lera zini harumwa li jumba la dzihiro la Hombo. Wantru ili amba lera zini ile yaka kliniki ili amba yakoliviwa na hule isolé, iyo irengwa pia na wanadamu kasipara pvanu ili amba ndo walala. Tenti zatulwa na wanadamu kasipara pvanu amba ndo walala, mana i situation lera zini harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, iyo i dégénéré ha nguvu, hauka amba zini kwa wantru ili amba wana mauvaise foi, ili amba wao wasubutu waeleza ukamba, ini tsi kolera be zini ntrongo zangina. Pvo djana tsiketa na mntru ili amba arongoa hadisi vraiment mi insista mangavu parce que ini isirti ya problème, tsena problème mangavu. Arongoa hukamba sirikali ya mala ya kolera yani, yakanunulwa avant ya uwade hu kurongolwa. Iyo tsi ntrongo ya kweli. Tsena tsi ntrongo ya kweli, et puis risijua ulawana na matwabibu, risielewa ukamba, yani, presque mara ya corona ni amba ndarumilwao, zini sérum, zimelajwa na kadha na kadha, ne zilo amba nde zirumilwao. Sérum zoka, harumwa zilopitali, vavo na vavo, be ini tsi wade ilio amba mana, wengine wantru, waorenge wontsi harumwa siasa, iyo nde mana ilio amba, lera zini pvani, wasi risiko za mangavu, harumwa wade unu, suku ya pvo djana, harumwa libavu la Mtsamdu ila madeni liyo. Waka yenedze na tambo hukamba ya maji ya mpoisonnewa. I libirika lilio amba nde lilio mo niveau ya gendarmerie ya maji ya mpoisonnewa. Alakika yo tsi kweli. tsena tsi kweli, be rielewa ukamba wanu wantru iliyo amba uwade unu, wao wasidjiviwa ukamba uwade wangedze, mana risidjuwa ukamba uwade unu, isho iliyo amba nde awana nayo, iyo madji, na sabuni, na eau de javel, ndo wanao na uwade unu. Pvapvo wadja shemeledza yini, hauka amba pvale wanadamu wasurumia madji, pvapvo wanadamu wangedze amba uwade. Yo nde mana leo wasi ama média, rapvendza ridje sur place, ridje, riashirishe wanadamu, rambie wanadamu, amba uwade Lerazini harumwa shisiwa sha Ndzuwani, urenge sura yangina. Urenge sura yangina mangavu na wasi wakazi. Ili amba nde riye sha wa shisiwa sha Ndzuwani, karisi djirandi compte amba uwade, urenge sura yangina, mana Lerazini, nisidjipara harumwa lijumba la dzihiro la Hombo, djo zilo amba nde nazona, Lerazini, wa mizini marusa mana, wanilo amba nde walio na wawade, ilo amba wana wawade. Wana mtru moja ilo amba halopitali. Kasidja mtru moja ilo amba nde avingao shahula amba adjambe. Be washa wantru wengi. Ini kesi ndjema, na pvudje mtru moja dagoni. Adje avinge shahula adjambe. Mana dungu lini ridje rirenge tsina hunu, relishusha. Ridje rirenge tsina dungu linu, relishusha, mdjini, dungu tsina langedzeha. Yo nde mana leo wasi rapvendza, wasi ama média ridje djeri arishirishe, na wambe wakazi amba zini ilo amba nde rifanyao, zini kasi ndjema. Zini ilo amba nde rifanyao kasi ndjema, mana libungu lisenda langedzeha. Libungu lililono, lalisa harumwa isiwa sha Ngazidja. Ramwangalia djarikia iwasuli Mwali. Ramwangalia harumwa zidese wantru ilo wade wafa, harumwa isiwa sha Ngazidja. Wo washashi. Rana wafa hunu Ndzuwani, wafa Mwali, wo washashi. Rana wafa hunu Ndzuwani. Hunu Lerazini, siku ya pvo djana iva ibidi tatolwa, siku ya pvo djana, wantru 50. Wantru 50, wo déjà wafa dunia mengo, ha uwade unu wa mihono ya ntoto. Yo nde mana leo, wasi ama média, rapvendza djeri ashirishe wakazi, riwambie huka. Na tafadhwali, tsena tafadhwali. Lera iliyo amba rina mtru iliyo amba asiko na libungu, na ripvele mtru moja dagoni. Afike maubu adjambe. Angalie wantru ilo amba nde walio, pvapvo wapve maubu, wapve mtru wao ilo amba nde walio. Boni ya uka amba pvale, rivingane rontsi pia hata golo tsima, ridje, ini kesi ndjema. Ini kesi ndjema, mana libungu lini, lini nkasilona. Amba lila hapvi wala hapvi, lini tsungia mwanoni, lingia hanyoni. Yo nde mana ripvendzao rambie wanadamu, ilo amba riwose mihono ha sabuni na eau de javel, hauka amba ridjihifadhwi. Na mwimagine leo, ma infirmiers ilo amba nde wale wapvo, na ma médecins ilo amba nde wale wapvo, ilo amba nde wangalio wawade, ilo amba nde wasiko na uwade wa mihono ya ntoto, wauka wasi wengi wa washashi. Na rimisheni leo washindwa na wantru 10 ilo amba wao wa grave. Riwono ha uzuri, mtru ilo amba a grave, sérum mbili mbili la tulozo, zayamiwa. Pvapvo mtru ilo amba a grave, lazima ne akena ushashi, ma infirmiers wararu, wamwangalie. Wantru ilo amba wa 10, wo ma infirmiers wangapvi lazima ne wangalie. Est-ce que wapvapvo ma infirmiers wao, wawangalia? Iyo lazima ne wasi, wakazi rishinde rielewe, ntrongo uri desini. Muka pvamoja na Ansa Tazila na gu, hunu, lopitali ya Hombo, na kwareni tsena hata wakati wangina, inshallah.